Isor ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Isor laga morom te bhal ase. Ami khan Christian khan laga persecution laga upor te bi bishi videos khan saise, hoile bi alag side te ami khan saise koile tu Prabhu Jisu laga kam bi bishi hoi kene jai ase. Enaka hi ekta asis laga video ami khan laga majo te ahi kene ase. Indian Army khan tu Prabhu Jisu laga naam loi kene, specially etu Assamese song te jenaka dance kuri ase, etu sai kene moi bishi asis paise. To apni khan sob para poila etu video sabi, piche te moi apni khan ke Nagamese te Isor laga bhajan para bi aru kotha kuribo. Isor laga bachan ami khan saise koile to Philippians laga book te saise koile to Paul para likhi kene ase, "Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice," na. Prabhu Jisu logote to, Isor logote to apni khan hodai din anandit thakibi, rejoice kuribi, aru bi koi ase apni khan rejoice kuribi. Etu ki karne koise koi kene ami khan bhabna kurise koile to, etu time te to Paul to jail te thakise koise. Hoile bi etu time te bi tai koi ase, "Rejoice in the Lord, again I say, rejoice," na, anandit thakibi Isor logote, aru bi koi ase, anandit thakibi. Jun manu Prabhu Jisu ke janise, tai to hodai din Isor logote anandit kuribole ase de. Kile koile, Isor najana manu khan karne to hope nai, hoile bi Prabhu Jisu ke jana manu khan karne to hope ase, ekta target ase. Etu juntu ami khan ek din na ek din to achieve kuribole ase na. Aru etu karne ami khan anandit hobo lage. Ami khan juntu Isor karne kam kuri ase, etu to ketia bi ene jai jabole nohoi. It will not go in vain na. Ami khan Isor laga bachan te bi etu sabole pare. Aru ami khan kun Isor ke biswas kuri ase? We worship the living God. Etu karne ami khan la hope bi living ase na. Etu karne moi bi ekta time te to hopeless hi thakise, shanti thaka nai jiban te. Hoile bi jetia moi Prabhu Jisu ke biswas kurise, alag ekta mon te pura completely tai laga shanti to moi ke di kene, etu loi kene hi bishi ami khan Isor laga kotha khan bi manu khan ke share kuribole pare with the guarantee na. Kile koile moi to manu khan to ene heaven laga kotha kurise koile to, hell laga kotha kurise koile to, kun dikhise, kun dikhise koi kene ena koi thake. Hoile bi Prabhu Jisu te to ami khan heaven 100% pabole ase. Etu hi moi kotha khan koi thake na. Kile koile to Prabhu Jisu to ami khan laga pap karne etu dunia te aise aru cross te muri kene tu tai 3 din piche te zinda hoise na. History te kun bi enaka record nai, jun muri kene aru zinda hoise na, khali tai hi ase. Aru etu te bi manu khan koi thake, "Kun dikhise, kun dikhise?" koi kene koi thake na. Tai khan ke moi etu eye witnesses para bi enaka samjhabole koshish kore. Kenaka koise koile tu, etu time te tu hoi, ami khan camera thaka nai, hoile bi eye witness to thakise, Mahatma Gandhi jinda thakise koi kene kun kobo pare na? Ami khan tu etia tu bishi sal piche te janam hoise, hoile bi etu time laga eye witnesses khan para etu tu likhi kene ase na. To etu karne ami khan SS laga book khan te bi puribole pare ki Mahatma Gandhi tu thakise, tai tu freedom fighter thakise, aru tai laga noksa khan bi ami khan poisa te bi enaka sabole pare na. Etu nishina Prabhu Jisu laga time te bi disciples khan para tai ke dikhise na, aru ami khan jani kene ase, Thomas para tu, "Jetia tak moi Prabhu Jisu ke tu nadikhibo, moi laga hath para nachubo, tetia tak moi biswas nakuribo," koise. To piche te Prabhu Jisu ke tetia tai dikhise, tai to kneel down hoi kene, "O Ishwar," koi kene kandise na. To Prabhu Jisu para koise, "Blessed are those," jun moi ke nadikhi kene bi biswas kore na, apni to moi ke dikhi kene biswas korise, etu kotha koise na. Aru etu piche te tai 40 days etu dunia te thakise, more than 500 manu para tai ke dikhise. Aru according to that, ami khan Matthew, Mark, Luke, John te saise koile tu etu eye witnesses para hi etu Bible tu likhi kene ase na. Rejoice laga upor te, shanti laga upor te moi koise koile tu ami khan Job laga kahani para bishi bhal para bujibole pare na. Ishwar jana manu hi ena kuribole pare. Kile koile ami khan tu Ishwar ke full trust ase to. Tai to ketia bi ami khan ke chara laga Ishwar nohoi na. Aru ami khan laga life te jiman bi dukh ahi, Bible koi thake, ami khan face kuribole napara laga dukh to ketia bi ami khan la jiban te ahibole nohoi na. Hoi, problem, samasya khan to ahi thake, ketiaba to ami khan la galti para bi ahi, ketiaba to temptation laga hisab te bi ahi, hoile bi etu para bachabole to khali Ishwar hi ase. To ami khan Ishwar logote asha kuribo lage, Ishwar logote anandit hobo lage, Ishwar logote khushi hobo lage. Apni dukh time te rejoice kuri kene khushi para, anandit para jaise koile to na, apni life jia bole bishi Ishwar logote easy hobo. Te hoile bi olop bi problem aise koile kiman jon to murmuring kura hoi jai na, enaka hoise koile to bishi dikdar pabo. Etu karne kiman time ami khan la life te dukh taklif khan ahi thake, ami khan Ishwar ke thanks di kene age te baribo lage. To Ishwar apni khan sab ke bi asis kuribi, to army manu khan karne bi apni khan sab bi pratna kuribi, kile koile tai khan bi ami khan laga desh karne, country karne bishi dukh kure na. Etu karne apni khan tai khan sab karne bi pratna kuribi, Ishwar apni khan sab ke bi asis kuribi. Aha din te bi moi enakai Christian contents khan loi kene ahi thaki bole ase. Etu karne apni khan etu channel bi sai thakibi, Ishwar apni khan sab ke bi asis kuribi, sab ke bi Jai Masih.